Ayolah berkisah tali ayam di balik biang Apa nak selesai dulu aja kacang kok? Ni mah dari mana tadi? Dari bandar sebelah wah. Oh dari bandar mengani bandar tu lalu. Tidak lalu dah mengerti je luang. Kau ang menganya pun ang cuma babunyi tu terangan dan nang saluang nak do. Tapi basaluang. Ndak para lu ko adu ndak do saluang nang panti awak basaluang ni. Ada pun yang cari lu lubang bagai nak ado doh. Sadu alahnya bule saya nampak di dia apa nama bunyi tadi itu tu. Sejarahnya ni, ketika mulai dulu, labumu 2 bulan setengah, adulah batang talangku atau batang tamiangku, nyu puruk-puruan kemunculan mu dek mandi mu dek. Sehingga kini ko bunyi si tinggal ni. Le pandai ni. Kau ni kau ditanya, jangan kan mampu saluang, mama cik saluang so ni agak kemang kini kau mah. 大贺登地新加坡都困难当就是新kita tahu. Artinya jangan dipikiran mana ni. Itu yang pertama. Ya enggak? Patutlah dek wa ang acok makan saluang waktu ketek yo. Bule takai ko wa ang paru yang saya bantu orang mengandung sampai 10 bulan. Sampai 10 bulan, pilayanya 50 bulan so ni. Mantap lo wa ang madi malu ang dapat apa takai tu tu. Itu tergantung jo jin jo akuan ni. Kalau lihat tu jin atau akuannya, buang ke dalam banda, puruk-puruk masuk tanah, langsung dikuburan sekali. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kau iya hebat ang wa ang bahasa luang nak. Cuba tangkai sapu wa ang boleh lebih sahu ni takai tu. Okey. Hai, stop. Hah? Bane? Aduh je lai. Aduh kau ni agian kemari lai. Bawa kemari terus lah. Dan cari tangkai sapu kau di luar. Anda itu dah panjang dan ada tukar lai. Tolong tajak kau ambuih lebih sahu bunyi. Jadi. Cuba ambuih. Nama murah lah ni. Tajak aku apa? Tajak cangkul gitu bahasa Indonesia. Oh, pangkul. Awak kalau pakak telingo 3 sebelah ni. Dodol wak aman. Saluang ke saluang je lah ambuih. Jadi. Onanan tampian berhadapan dengan tak pandang. Berhenti lah wak angku. Berhenti lah wak. Tapi ini menyuruh amu. Wak angku orang hantu kau. Batu. Dan carilah kaki wak angku dulu. Lain dah tanah. Teganya di kau ni menyatakan aku hantu. Wak ang lain tak mau saja jadian angku. Ya apa alasan tertentu dia namanya kecil mu masih jadi-jadian. Saluang wak ang tu dah ada fikiran nah. Itu tak perlu sampai mati nak masuk sabuk ni saluang. Tentulah tasarawaan laki ni kok kabar saluang ang kok kabar laguang tasarawaan. Jadi, mau pai lu ni? Ane ke mak kalau los ko? Ada nama kok aye. Jadi. Pacama dok kabalindo di belakang gadang rumah sakit dia badan bantu orang ngeboco sakio hari indak kanai pawi ulak karang aja pakuburan siso parang taman balando jiko la tapi ja asiana asetan galak la urangan di barando sansai la kabadan dan anda tonai kabaju sansai la kabadanan dan ande tuane kabaju karo rape dingani kami rape nan indak baka putusan pusakola pele indak bawa jiko mama amati langsung pindah tangan mancik manyurut dalam lubang ulah karano nampak aku ciong badan aja hati nan kadi pasanang jikot nalai taku iyo kata sulyang
sansai la kabadanan dan Andai tuanai kabaju sansai la kabadanan dan andai tuanai kabaju. Jana batang tak sampai lawi nurutang cak pantalau sagada pembetul rakyat kek pengotak sampulu dumarak campalawi ajana pang tak sampuru duhu narapang ajak tantalau suku kam yang ajak tantalagang tak kampuru dungi tak titu sakai jampang tak kampalawi apa norojo nore jampang tak kampuru apa norojo lawi kanjang mati di dalam kandang indah adole urang manjang anak alaya lagi kuat lah sansang bulan jo bintang langsung batu kabau gadang sadang manyike nandi sikit sawanan di lurah tanpa ala urang le sadang malam tiba di tembok anyo patah-patah sansai la kabadanan Ada tuanai kabaju sansai la kabadanan andai tuanai kabaju. Aye pacama dok kabalindo di balakang gadang rumah sakit dia badan bantu orang boco satio hari indah kanai pawi ulak karang aja pakuburahan siso parang zaman balando jikok la tapi ja asiana asetan galak la urangan di barando sansai la kabadanan dan andai tuanai kabaju sansai la kabadanan dan Andai tuanai kabaju. Karo rape dengan kami rape nan indak baka putusan pusakola pele indak bawa jikok mama amati langsung pindah tangan mencik menyuruh dalam lubang ulah karano nampak aku ciong badan jauh hati nan kadipasanang jikok nalai taku iyo kata suliang sansai la kabadanan dan Andai tuanai kabaju sansai la kabadanan dan andai tuanai kabaju. Jana batang tak sampai lawi nurutang cak pantalau sagada pembetul rakyat kek pengotak sampulu dumarak campalawi ajana pang tak sampuru duhu narapang ajak tantalau suku kam yang ajak tantalagang tak kampuru dungi tak titu sakai jampang tak kampalawi Apa norojo nore jampang tak kampuru norojo lawi kanjang mati di dalam kandang indah adole urang manjang anak alaya lagi kuat lah sansang bulan jo bintang langsung batu kabau gadang sadang manyike nandi sikit sawanan di lurah tanpa ala urang le sadang malam tiba di tembok anyo patah-patah sansai la kabadanan Ada tuanai kabaju sansai la kabadanan andai tuanai kabaju sansai la kabadanan Ada tuanai kabaju sansai la kabadanan andai tuanai kabaju.